Naimbagada Biblia, ti libro ni Mikyas, umuna a kapitulo. Linaon tayo tayo libro iti mensahe ni Yahweh, ken ni Mikyas at taga Moreset, iti panawon ti panagari da Jotam, Ahaz, ken Hezekias iti Huda. Dagito iti pakaammo ni Yahweh ken kuana maipapan ti Samaria ken Jerusalem. Dungaw para iti Samaria ken ti Jerusalem. Dumngag kayo, dakay amin at tao. Denggan nyo daytoy, dakay amin nga agnaed iti daga. Agsaksi ti Apo Dios iti may busor kada kayo. Agsao manipod iti nasantuan na templo na. Rumwar iti nasantuan na taeng na. Umulog ket magna iti tapaw dagiti bantay. Margaay dagiti bantay, apayatan na. Malunag da kas alid, kitagayos da kas danum, ngagtinnag iti derraas. Mapasamak amin dagiti agsipod ta, nagbasol dagiti Israelita ket tinalikudan da ti Dios. Siya sino ti aking basol, iti panagtalikod ti Israel, dagiti tattao ti Samaria. Siya sino ti nagdaydayaw kadagiti Diyos-en iti Huda, dagiti tattao ti Jerusalem. Ngarud, kastoy ti kunan ti Apo, pagbalinag ti Samaria, ang nagrebaan, iti away nga ubas lang ti babalin nga imula. Igabsun ko, dagiti narbabato iti syudad, kadagiti tanap, tapno, agparang dagiti pundasyon na. Maburburak dagiti napateg ka imahen sa jay, ket mapuuran dagiti amin nga indaton dagiti agserserbi kadagiti Diyos-en. Ken maiwarwara akas rugit dagiti amin nga imahen. Nagtaod dagitoy kadagiti tangdan dagiti agserserbi kadagiti Diyos-en. Ket ita maipandamot kadagiti agserserbi kadagiti Diyos-en iti sabali a lugar. Kinuna ni Mikyas, gapu iti daytoy, agasog ken agdungawak, magnaak asaka-saka, ken lamo-lamo amang ipakita iti ladingit ko. Agtaguubak akas iti atap nga aso, ken agdungawak akas iti abestrus. Ngamin, sana maagasan ti sugat ti Samaria. Tandan ti sagabaanan daytoy ti Huda ket dimmanunan kadagiti ruangan ti Jerusalem apag naedan dagiti tattao. Sumungad dagiti kabusor iti Jerusalem. Diyo ibagbaga kadagiti kabusor tayo ijay gat. Ti panakaparmek tayo. Diyo ipakita kadakwada. Ti panagsangit tiyo. Tattao ti ili. Ti Afra. Ipakita yo, ti ladingit yo babaen, iti panagtulid yo, iti tapok. Tattao, ti Safir, in kayo iti sabali adaga, in kayo asilalamu-lamu, ket nakababain, ti kasasaad yo. Awan, ti makarwar asibibiyag, kadagiti umili, ti zaanan. Inton mangyegyo iti panagdungaw dagiti tattao iti Bet Ezel. Maamuan nyo nga awan pagkamangan sa jay. Agururay asigagagar iti tulong dagiti tattao. Ti marot, gapo, ta indisur, ti apo, ti didigra, ti asideg, ti Jerusalem. Da kayo at tattao ti lakis. Ipakuyo, dagiti kabalyoyo, kadagiti lugan a pakigupat. Da kayo, tinangisungsung nga agbasol ti Jerusalem. Ta tinulad yo ti dakes nga rami ti Israel. Ita, da kayo at tagahuda, agpada kay iti ili ti Moreset gat, awan ti tulong a mauray, dagiti ari ti Israel nga gapo, iti ili ti Akzib. Tattao ti Maresa, imbaga ti Apo ayawat na kayo iti kabusor amang sakop iti iliyo. Mapanto aglemeng dagiti pangulo ti Israel ti Rukib,
ti Adullam, tattao ti Huda, pakuskusan nyo dagiti uloyo, amang ipakita iti lading itiyo, tung awan nyo dagiti patpatganyo nga anak, wen, kuskusan nyo dagiti uloyo akas iti ulo ti tumatayab, abuwitre, ta maipanaw dagiti anak yo akas balod iti sabali adaga. Maikadwa a kapitulo. Ti pagbanagan dagiti mangidadanes kadagiti napanglaw. Nakabutbuteng to, ti pagbanagan dagiti agpatpatnag nga agpanggep nga agaramid iti dakes. Nasapada nga agriing tapno ibanag da dagiti plano da, apaman nga adda gundaway da. No adda talon akayat da, alaen dalatta. No adda balay at arigagayan da, agawon da. Awan ti sanda asamsaman, pamilya man wenno sanikwa. Isod ka po na ako na ti Apo, adda ditigra nga isagsaganak nga idisuor kada kayo kat awan to, ti makalasat. Di kay ton magna, as ipapalangguad inton dumteng tel daw panagsagabayo. Inton dumteng dayta at tiyempo, ramatan to, dagiti tao, tinapasamak kata kayo, akas, pangarig, tididigra, ikantadan to, daytoy nasa akanta. Nadadaol kami, anamin pinsan, inala ni Yahweh, tidagami, ket intad na kadagiti nangitalaw kada kami, akas balod. Ngarod, awan to kada kayo, ti umawat iti daga, panakabingay na, inton aldaw ti panakaibunong da, kadagiti tattao ti Apo. Kasabaandak, dagiti tattao, ket kunada, di na kami man kas kasabaan, di mo ibagbaga dagita, di na kamto ibabain ti Dios, na ilunod aya dagiti Israelita, na ibus ka din ti anos ti Apo, maaramid na aya dagita, nasaya ati sa una, kadagiti agaramid iti naimbag. Isungbat ti Apo, ngayon pagbalinan kayo, wenno pagbalinan nyo dagiti bagbagiyo akabusor dagiti tattao, agawan nyo ti kagay dagiti nasing tattao nagapu iti pagugubatan. Amang ipagarup nga awanen ti pagpigadanda. Pagtalawan nyo dagiti babae kadagiti tattao kadagiti taeng nga ipatpatigda. Rinabsot yo ti bendisyon nga impaay ko kadagiti anak da. Tumakder kayo ket pumanaw kayo saan apaginanaan daytoy a lugar. Gapu iti basol, nakaamamak apan nakadadaol iti napagtengyo. Kayat dagitoy at tattao ti profeta, amang iwarwaras iti ulbod, ken mangal alilaw ket kunana, ipadtok nga gayos kada kayo, ti arak ken naingel nga inuman. Ngem umungan kayto, da kay amin nga Israelita, da kay amin atat da, pagmaymaysaan kayto, kas kadagiti karnero amayapon iti koral, kas iti kaadu, iti kaarban, iti pagpaaraban, mapnon tumanen, ti dagayo ti adu at tao. Luktanto ti Dios, tirwangan ket irwarna ida, agdadarison danto itirwangan iti syudad, ket rumwarda asiwawaya. Ninto Yahweh nga arida, ti mangidalan kadakwada. Maikatlo nga kapitulo, babalawin ni Mikias dagiti pangulo ti Israel. Denggandak, da kayo ngagturay ti Israel, rumbang kumada kayo, ti mangipakat iti hustisya, ngam saan met, taguraen yo ti naimbag ket ayaten yo ti dakes. Lalaten yo asibibiyag dagiti tattao, ilapon yo ti lasagda kadagiti tulangda. Lamuten yo dagiti tattao, lapgisen yo ti kudilda. Tukkulen nyo dagiti tultulangda ket tadtaden nyo ida akas iti karne ang maipisok iti kaldero. Dumteng to ti tiyempo nga umasok kayo ti Apo ngam di na kayto ipangag. Di nanto denggen dagiti kararagyo tadakos ti inaramid yo.
Al-alilawan dagiti propeta dagiti tattaok. Ikarida nga adatal na nulaket bayadan da. Ngem no saan da maikan iti kwarta. But nganda dagiti tattao ket ibagada nga adda dumteng agubat. Kastoy ti kuna ti Apo kadagitoy a propeta. Gapu tayaw awan nyo dagiti tattaok awanton. Dagiti parmatayo ket diyon ton kabaulan. Ti agipadto da kayo propeta dandanin agipos ti aldawyo. Lumneken ti init kada kayo. Maibabain to dagiti mangibaga. Iti napasamak iti masakbayan ta saan matungpal dagiti ipadtoda. Maupay danto agsipud ta saan ida asungbatan ti Dios. Ngem no maipapan kanyak punwennak ti espiritu ti Apo ken ti panakabalin na ipakaammo na kanyak ti hustisya ket paturdennak amang ibutaktak iti basol dagiti Israelita. Denggandak da kayo nga agtuturay iti Israel. Da kayo amang gura iti kinahustisya ken mangkillo iti nalinteg. Bangunan nyo ni Jerusalem a syudad ti Dios babaen iti panagpapatay ken kinadakes. Agawat dagiti agtuturay iti syudad iti pasuksok. Agpatangdan dagiti papadi no ilawlawag da ti linteg. Agdawat dagiti propeta ti kwarta no agipadto da. Ibagada nga adda kadakwada ti Apo kunada. Di mataya adda kada tayo ti Apo awan ti dumteng adidigra kada tayo. Ngarod gapu kata kayo maaradon to ti Sion akas iti maysa atalon. Marebekto ti Jerusalem ket agbalin a nagrebaan. Agbalin tumet a kabakiran ti bantay nga ayan ti templo. Maikawpat a kapitulo ti sangalubungan a kapya iti panagturay ni Yahweh. Iti masakbayan agbalinto a kangatuan a bantay ti bantay nga ayan ti templo ni Yahweh. Agdadarison to dagiti adu a nasyon a mapan sadyay. Adunto a sao, adunto a tao, ti mapan ket kunada. Sumang-at tayo iti bantay ti Apo. Intay iti templo ti Dios ti Israel. Amon tayo ti kayat nga remidan tayo. Surutan tayo ti dalan a pinili na. Manipod Sion agsao kadagiti tattao na. Aggapu iti Jerusalem ti panursuro na. Pagkakapyaenan to dagiti agsusupyat a nasyon, dagiti nabibilig a pagilyan, nga aday ta sedeg wenno iti adayo, pandayon danto nga arado, dagiti kampilanda, ket aramidan danto akumpay dagiti gayangda, santon nga agugubat dagiti pagilyan, di danton agsagana a makigubat. Agbiag to asitatal na titunggal maysa, iti kaubasan na ken kadagiti kayo na nga igos ket awanto ti pagbutngan na. Inkari daytoy ti Apo a manakabalin amin. Agdaydayaw ken agtulnog ti tunggal nasyon iti Dios na. Ngem agdaydayaw ken agtulnog tayo iti Apo a Dios tayo iti gnanayon nga awan inggana. Agsubli dagiti Israelita. Kuna ti Apo, umayan ti tiempo nga umungeg dagiti tattao maipan ti sabali a daga. Isuda nagsagaba iti panusak. Awan ti kabaulanda ket adayoda iti dagada ngem ipamuspusak. Mga barwanan manen dagiti natda agingga nga agbalinda a nabilag a nasyon. Ito reakto ida ijay bantay Sion. Manipot iti dayta at tiempo agingga itagnanayon. Sika Jerusalem, nga ayan ti Diyos, amang bambantay kadagiti tao na. Sikan tumanon iti kangrunaan na syudad, ti pagarian asigud, apagturayam. Apay nga agganugog ka, apay akaskala agpasikal, makarik na itutot, gapu kadi tawan ti arim, ken natayan dagiti mamalbalakad ken ka, agtiritir kayo iti ut-ot, ket agasog kayo,
Da kayo tattao ti Jerusalem makas iti babaya dandanig pas nga ita. Masapul a panawan nyo iti syudad ket in kayo agnaed iti away. Masapul nga in kayo iti Babilonia. Sadya ito ti pakais palan nyo ket isalakan na kayto ti apo kadagiti kabusoryo. Adu a nasyon, tinagmaymaysa, amang darup ken ka, kunada, masapul a madadaol ti Jerusalem, kitaan tayo iti panakarebba daytoy a syudad. Ngem saan nga amo dagitoy a nasyon, iti pampanunutan ti apo. Di da amo, apanggap na nga umongan idatapno madusa da, kas iti panakaumong ti mairik at trigo. Kunatit apo, tattao ti Jerusalem, in kayo dusaon dagiti kabusoryo. Pagbalinan kayo akas iti hapig sa atoro, baka limandok ti sarana, ken bim bronze, ti kukuna, ibadak kyo, dagiti ado a nasyon, naging ka amarumrumagda, idatag yun to kanyak, dagiti inagaw da akinabaknang, wen siya nga apo ti entero alubong. Maikalima nga kapitulo. Tattao ti Jerusalem, aglemeng kayo kadagiti sarikadkad, nalakob tayon, darupandan ti Pangulo ti Israel. Ikari ti Diyos amangted iti agturay taga Bethlehem. Kuna ti apo, Bethlehem iti Efrata, sika ti maysa kadagiti kabasitan nga ili ti Huda, ngem pataudag ken ka ti maysa amang ituray ti Israel a nagtao ti kapuunon na idi ugma. Ngarud, yawat to ni Yahweh dagiti tao na kadagiti kabusor da aging ka nga ipas ngay ti babae ti anak na lalaki kalpasan na agsublinto dagiti kadaraan na naitalaw kas balod ket maitipon da kadagiti kailyanda. Inton umay iturayan nanto dagiti tao na babawan ti bilig nga gapu iti apo ken ti dayag ti apo a Dios. Natalgad to iti panagbiag dagiti tao nagsipud ta bigbigan to dagiti tao iti sangalubungan ti kinatanok na ket yagnan to ti kapya. Pannakawayawaya ken pannakadusa. Nora utan dagiti taga Assyria ti pagilyan tayo ket rebaenda dagiti sarikadkad tayo ipasango tayo amang saranget kadakwada dagiti kapigsan a pangulo tayo. Parmikendan to ti Assyria ti dagat ni Nimrod babaen kadagiti kampilanda ispalenda tayo kadagiti taga Assyria inton sakupenda ti dagat tayo. Adanto dagiti makalasat kadagiti kapututan ni Jacob, mayarig danto iti makapabangar ali linnaaw nga gapu iti apo ang maipaay kadagiti ado a nasyon. Kasi ti arbis amang bisibis kadagiti agtutubo amula agpanuray danto iti Dios saan nga iti tao. Adan danto kadagiti sidong dagiti nastasyon, mayarig danto iti leon nga agbirbiro iti taraon na iti bakir. Wenno ti pagpastoran, sumurek iti ayan dagiti karnero, ket rukatan, wenno tukmaan, ken rangrangkayan na ida, awan ti mangisalakan kadakwada, parmekento dagiti natda kapututan dagiti kabusor daket ikisapdan to ida amin. Kuna ti apo, iti dayta a tiempo, italaw kunto dagiti kabalyoyo, ket dadaeleg to amin alugan yo a pakigubat. Rebekek to dagiti syudad iti dagayo iti ket rebaek to dagiti sarikadkadyo. Dadaulog to dagiti anting-anting nga aramaten yo. Kukawag to amin amam madlesyo. Dadaulog to dagiti imahen ken dagiti nasagraduan nga adigi abato apagdaydayawan yo. Ti kayton agdaydayaw kadagiti naramid yo metlaeng duprakak to dagiti imahen ni Asera adi Diosen iti dagayo ket dadaelag to dagiti syudad yo. Iti nakaro apungtot ko palsek to dagiti nasyon adi agtulnog kanya. Ti maikan innom a kapitulo ti pamabasol ni Yahweh iti Israel. Denggan nyo ti darum ti apo a maibusor iti Israel.
Tumagder ka, o Apo, kat idatag mo ti pamabasol mo asaksyan, dagiti bantay ken dagiti turod. Denggan nyo ti pamabasol ti Apo, da kayo abantay, da kayo ng agnanayo na pundasyon, ti daga, idarum ti Apo dagiti tattao na, adakaso na, maibusor ti Israel. Kuna ti Apo, tattaok, anya ay tinaramid ko kada kayo, kasano, ang nagbalinak, adadagsan nyo. Winayawayaan kayo, iti panakatagabuyo, imboon ko da Moises, Aaron, kan Miriam, amang ipangulo kada kayo, tattaok, lagi pa nyo, ti panggap idi ni Balak nga ari, ti Moab. Nga aramidan kada kayo, ken ti sungbat, ken kuana ni Balaam nga anak ni Beor. Lagi pa nyo, dagiti napasama kiti dalan manipod syudad ti Akasya, aging kaijay Gilgal. Lagi pa nyo, dagitoy, kat mabigbig yun no anya, tinaramid ko, apangisalakan kada kayo. Ti pagayatan ni Yahweh. Anya ti ited ko, iti Apo Dios, ti langit inton dumagtagak, ngagdaydayo ken kuana. Mangitugot kade, kadagiti kasayaatan nga orgon ti baka, puura kakasdaton ken kuana. Maragsakan kaditi Apo, no ikakiti rinibo karnero, wenno saan, nga agpatingga karayan, ti lana ti olibo, idatag ko kadi akasdaton ti naunang anak ko, pagikarok kadagiti basol ko. Saan? Inlawlawag kada kayo ti Apo no anya tinaimbag dayto at ti dawatan na kada katayo. Aramidan tayo tinalintag, ipakita tayo ti di agbalbaliw, panagayat, kaya nagtulnog tayo as ipapakumbapa iti Diyos tayo. May bilang kinasirib iti nagpanagbuteng iti Apo. Awagan na ti syudad, kunana. Dumgag kayo da kayo at tao na tipon-tipon iti syudad. Iti uneg dagiti balbalay, dagiti managdakdakes, adda dagiti sanikwa sinaurda. Agar aramat da kadagiti saan ahusto a pagtimbangan, kagurak da ito yung aramid. Mapakawan ko aya dagiti agusar iti saan ahusto, pagsukatan ken timbangan, naranggas dagiti nababaknang ket gundawayan da dagiti napanglaw, naulbod dagiti tattao, ngem ita rugyan kan adusaen, ken dadaelen gapu kadagiti basol mo. Mangan kanto ngem di kanto mabsog, kinapudno na, mariknam to paylaeng tibisin mo, no da ipaknim asanikwa di monto, masalakniban, madadael to iti gubat ti anyaman nga idulin mo. Agmula kanto ngem saan asika ti agapit. Agpespes kanto iti olibo ngem saan asika ti mangaramat iti lanana. Agaramid kanto iti arak ngem saan asika ti uminom. Maaramid dagitoy tatultuladem dagiti dakes nga ugali ti ni Ari Omri ken ni Ari Ahab nga anak na. Itultuloy mo dagiti paganunurutan da. Ngarod, yagkonto dagiti amin. Ti panakadadael mo ket pagang angawam danto dagiti amin at taom. Lalaisan da kayto dagiti amin at tao. May kapitulo. Ti dakes a kababalin ti Israel. Awanan ti namnama kasla akla iti mabisin a tao nga awan ti masarakan na abo nga iti kayo ngem ken ubas ti kaubasan. Naburas amin ang dagiti ubas ken dagiti naimas nga igos. Awanan ti uray maysa analintag a tao masarakan iti pagilyan. Awanan ti napudno iti Dios. Agur uray ti tunggal maysa iti gundaway da amang papatay ti pada na a tao. Ano pan ti tunggal maysa ti kailyan na nalaing da amin nga agaramid iti dakes. Dumawat dagiti opisyales ken dagiti huwes iti pasuksok. Ikadeng ti mararaem a tao ti kayat na. Iti kasta agtutulag da amin nga agaramid iti dakes. Uray ti kasayaatan ken kalintegan kadakwada. Mayarig da iti sisiitan amula. Ita dimtengen ti aldaw adusaen ti Dios ida. Kas imbalaag na kadagiti propeta agbambantay kadakwada. Ita
Di da ammon ti aramidon da. Di kay agtalag iti karuba wano iti gayamyo uray iti asawam anadam ti sawam ken kuana. Kadagitoy at tiyempo saanan ara emen dagiti anak a lalaki dagiti amada. Sukaran dagiti anak a babae dagiti innada. Apaon dagiti manugang a babae dagiti katugangan da a babae. Dagiti kabusor ti maysa a tao isuda dagiti kamkameng ti familyana. Ngem agpanurayak ti Apo. Mangnamnama aken kuana mangisalakan kanyak ipangagnak iti ti Diyos ko. Yag ni Yahweh ti panakaisalakan. Da kayo akabusor, di kay agragsak iti dakes. Anapasamak kada kami. Natuang kami nga bumangon kami manen. Adakam ita iti kasipngatan ngem ika na kami ti Apo iti silaw. Nagbasol kami iti Apo isot gapuna nga ibturan mi iti apagbiit ti pungtot na ngem. Iti kamaudyanan na ikaluya na kami, ikalintegan na kami, kadagiti na ipalakam kada kami. Ipa na kami iti lawag. Makita minto iti pangisalakan na. Makitam to, daytoy, dagiti kabusor ko ket maibaba indanto. Dagiti nangangaw kada kami akon kunada sa dino iti ayan. Ti Apo a Dios yo. Makita minto ti panakaparmek ken panakapayat-payat da kasla pitak kadagiti kalsada. Tattao ti Jerusalem, dumtengen ti tiempo abangunen nyo manen dagiti bakod ti syudad. Lumawan to ti sakupyo, agsublin to dagiti tattao yo, agapudan to iti amin a lugar. Assyria iti daya, Ehipto iti abagatan, iti sakup ti Karayan Euphrates, kadagiti wallasiw ti taaw, ken adayo abambantay. Ngem, aglangalang to ti dagaga po iti kinadakes dagiti tao ngagnaed ken kuana. Kaasya ni Yahweh ti Israel. Aywanam dagiti pinilim at tao Apo. Ipastor mo ida kas iti arban. Nupay agwaywayas da iti letang. Nalikmot da iti nadameg adaga. Ipan mo ida iti nalangto a pagaraban. Tibasan ken galaad akas idi ununana. Ipakita na kami kadagiti milagro o Apo akas iti naramid mo iti pinruar na kami iti Ehipto. Makitan to daytoy dagiti nasyon ket didan to agbalig uray kasano ti pigsada. Didan to makasao wenno makangeg. Kasladan to uleg nga agguyas iti tapok kas kadagiti agkakarayam a parsua nga agtigtigerger ti buteng da rumuar iti paglemlemengan da. Dumatagdan to as ibubuteng iti Apo a Dios tayo. Awan ti Diyos akas ken kao Apo, pakawanam dagiti basol dagiti tattao nakalasat. Di ka kumagpungtot iti agnanayon di ket ipakitam kada kami iti di agbalbaliw nga ayat mo. Kasya na kami manen. Payat-payatam dagiti basol mi. Ket ipan mo ida iti lansad ti taaw. Ipakitam ti kinapudnom ken ti di agbalbaliw nga ayat mo. Kadagiti tattao mga Israelita kapututan ni Abraham ken ni Jacob kas inkarim kadagiti kapuunan mi idi punganay.